Diyos marhay na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intensyones. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivana Clarete. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivan and Robert Eifert Jr. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving and birthday blessings of China Primavera offered by Kobe. Thanksgiving and for all blessings received offered by Ronel Maricris Joyosa. Thanksgiving offered by Nene del Rosario. And Thanksgiving offered by Arcilia family. Special intention for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Te Bahamonde, for safety and good health of Carmen, Cindy, and Arnaldo II Bunyag, offered by Benang, for safety and good health of Maria Fabe Donna and Viel Maria Rodriguez, offered by Benang, for safety and good health of Jerome Rodriguez and Arnold Corby Bunyag, offered by Eya, for divine guidance of Arnaldo II Bunyag, for divine intervention of land dispute at Lidong Hibago Pawili Salugon, offered by Nene del Rosario, for the eternal repose of the following souls, for the soul of Lorenzo Juan, for the souls of Virginia Antonio, Julio Santos, Josefina, Juan, Julia, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Alinarte family, for the souls of Arnaldo and Arvin Arnold, offered by Benang Bunyag, for the souls of departed members of CRC and LLFCC, for the souls in purgatory, offered by Donel and Maricris Joyosa, for the souls of Oseas, Tita, Antonio, Belen, Reynaldo, Felipa, Pantaleon, Delfin, Marciano, Jaime, offered by Nene del Rosario, for the souls of Nazaria, Alfonso, Santiago, Nemesia, Alfredo, Leoncio, and for all souls in purgatory, offered by Malu Bendicio, for the souls of Magdalena, Gualberto, Justo, Miguel, Joseph, Dominga, Teotimo Jr., offered by Nedi San Miguel, and para sa gabos na kalag, dolot ni Rosela Plandes. Ngunya na Domingo, sa tong sineselebrar, ang kafiestahan kan transfigurasyon, kan kagurangnan. Ang sa iyang transfigurasyon, sarong pagpahayag kan sa iyang kamurawayan na siya ng God ang tunay na aki kan Diyos, ang pinagmarhayan kan Ama. Lugod kitang nakikisumaro kay Kristo bilang mga aki kan Diyos, danay lugod kitang makagamiaw na sa iyang pagiging marahayon, nakita man lugod maging mga panalmingan nin kamurawayan asin karahayan, sarong patotoo kan satong pakisumaro kay Kristo, ang liwanag sa satong buhay. Ang satuyang Santa Misa, pamamayuhan ni Reverend Padre Angel Lorenzo Dorosan, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Kaugmahan na daling makakaagaw, kung ikauyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanan, kung kami sa imo minauli. Munganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa naga katolinongan, sa mga tawong marahay ang bukod. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, nakula mong kamurawayan, kahurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurangan aking bugtong Jesu Kristo, kahurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akit kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banan, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibig kita. O Diyos na sa mamuraway na transfigurasyon kan bugtong mong aki, pinakusog mo ang mga sakramento nin pagtubod sa pagsaksi nin mga kamagurangan, asin makangalas na enot mong pinahayag ang lubos na pag-ampod nin mga aki. Warasan sa mong mga nasasangkuban mo,
na naghihinanyog sa tingog kan padangat mong aki. Magkanigo kaming maging mga paramana kaiba niya. Siya na kaiba mong nabubuhay, kaiba mo nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan vision ni Propeta Daniel sa iyang nahiling an mabansay asin mamuraway na Diyos, asin andaing kasagkoran niyang kahadean. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mantang naghihiling ako, ibunugtak ang mga trono sa mga lugar kaini. Ang sarungdanay na buhay, nagtukaw sa saro kan mga trono, maputi siring sa niebe, ang sa iyang gubing, asin nakakaagid sa telang purong lana, ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono na igwanin mga ruedang naglalaad. Hali sa iyang trono, nagbubulos ang sarong salog ngin kalayo. Yaon duman ang ribu-ribong tao na naglilingkod sa iya, tao na naglilingkod sa iya, asin ang milyon-milyon na nagtitindog sa iyang atubang. Nagbukas ang korte sa pagdangog kan mga kaso, asin binukasan ang mga libro. Sa visyon na ini sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garo tao. Nagrarani siya sa ko, napapatos din panganuron, asin nagduman siya sa danay na buhay, dangan ipinamidbid sa iya. Tinaawan siya nin otoridad, onra sa kakapangyarihan na maghade, tanganing paglingkudan siya kan mga tao sa gabos na nasyon, rasa, asin, lingwahe. Magdadanay ang sa iyang otoridad, asin mayo nin katapusan ang sa iyang kahadean. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang kagurangnan hade, ang kahuruhulong kawi sa bilog na kinaban. An kagurangnan hade, ang kahuruhalang kawi sa bilog na kinaban. Hade ang kagurangnan, magugmalugod ang daga, magugmalugod ang mga baybayon kan dagat, panganuron, asin kadikluman ang nasa palibot niya, katanosan, asin hustisya, ang mga fundasyon kan sa iyang trono. An kagurangnan hade, ang kahuruhalang kawi sa bilog na kinaban. Ang mga bukid natutunaw siring sa taro, sa atubang nin kagurangnan. Sa atubang nin kagurangnan, kan bilog na daga. Ang kalangitan, nagbabareta kan sa iyang katanusan, asin ang gabos na nasyon, nakakahiling kan sa iyang kamurawayan. An kagurangnan hade, ang kahuruhalang kawi sa bilog na kinaban. Huli tay ka kagurangnan, ang pinakahalangkaw sa bilog na daga, urog na dakula, kisagabos na mga Diyos. An kagurangnan hade, ang kahuruhalang kawi sa bilog na kinaban. Sa ikaduwang babasahon, nagpapatotoo kan kadakulaan kan Diyos sa paagi kan pagiging saksi ni Pedro, Santiago, asin Juan, kan mamuraway na transfigural ni Kristo. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. An ipinahayag mi sa Indo, dapit sa kapangyarihan, asin pagdatong ni Jesucristo na satong kagurangnan, bakong gikan sa mga usipon, nagibugibo sana, huli ta mga saksi kami kan sa iyang kamahalan. Nahiling mi sa iya, kan inako niya ang Diyos Ama, ang kaumawan asin kamurawayan, dangan nadangog mi ang tingog kan dakulang kamurawayan, kan magtaram siya. Ini ang namumutan kong aki, na ikinauugma ko. Nadangog mi ang boses na idto, hali sa langit.
Huli ta kairiba kami kan kagurangnan duman sa banal na bukid. Kaya nag-urog ang samong pagsarig sa mga ipinapahayag kan mga propeta. Marahay para sa Indo na pahalagahan ang pahayag na iyan nagarusa ng ilawan na nagliliwanag sa madiklom na lugar. Sagkod mabanaag an aldaw, asin magliwanag an bituon na makaaga sa saindong mga puso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis nin anom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro, sakaan magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kan idtoon na sinda nahiling nindang naliwat si Jesus. Nagliwanag siring sa aldaw an lalawgon niya. Asin nagkintab sa kaputian an sa iyang gubing. Dangan nahiling ninda si Moises asin si Elias na nakikipag-ulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro kay Jesus, "Kagurangnan, marahay na uya kita digdi. Kung buot mo, magibo ako nin tulong payag-payag digdi. Saro sa imo, saro ki Moises, asin saro ki Elias." Nagtarampas siya kan lindungan sindanin maliwanag na panganoron. Dangan sarong tingog hali sa panganoron ang nagsabi, "Ini an aki kong namumutan na ikinakaugma kong gayo. Dangoga nindo siya." Kan madangog ini kan mga disipulos, nagdapa sinda sa takot. Alagad dinulok sinda ni Jesus. Dinutaan saka sinabihan, tumindog kamo, day kamo matakot." Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling, kundi si Jesus sana. Mantang naglulugsot sinda sa bukid, pinagbutan sinda ni Jesus. Dainindo ipag-usip sa kiisay man, an nahiling nindo, sagkod na an aki nin tawo, mabuhay liwat. Mga tugang, an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa liwat marahay na pagkahapon po sa Indogabos. Siring man an yaon po na sisimba sa Satuya via live stream. Ngunyan na Domingo, ipinagsiselebrar po niya to ang transfigurasyon kan sa tong kagurangnan, ang pagbabagong lawog kan sa tong kagurangnan. Aram po nindo mga tugang, according to the survey, 80% of teenagers nowadays
they use filter sa mga social media ninda. Aram po nindo ang filter sa social media. Isay po digdian may Facebook. Siguro ang mga nagdadalan sa tuya sa live stream. Ang mga Instagram, aram po nindo ang nadangog na po nindo ang Instagram, Twitter, YouTube. Ang mga aki po daangon yan, or ang mga teenagers, or ang mga millennials, whenever they post something po sa indang mga social media, or sa Facebook, or sa Instagram, 80% of them nagagamit ng filter bago i-post. Meaning, nagagamit ka tong enhancement sa picture. Mapalinaw ngaya, mapagayon ngaya kang picture, or mahali ngaya kan mga pimples kung sa realidad, dakolon pimples. Pag pig-post sa Facebook or sa Instagram, mayo ng pimples. So 80% of them use this kind of filter. Alagad, makamumundong isipon na sa 80% na ini, gabos sa inda, nasanay na ipinapahiling kung ano an other image ninda sa virtual reality, sa realidad kan Facebook, kang Twitter, kang Instagram, and ngunyan na panahon po, igwa naman bagong social media na inapod na Threads. So, ini ang alter ego ninda, ibaan sa indang imahe. Mga tugang, kung hihilingon ta po, sa kaibuturan kan sa indang intensyon, na mag-post, they man na nangangahulugan na they are portraying another image of themselves. But, mag-enhance physically an sa indang mukha. Alagad, ngunya na Domingo, sa transfigurasyon kan sa tong kagurangnan, kung baga, garo man, mahihiling niya to na bako siyang virtual, bako siyang kakaibang imahen ang ipinapahiling, kundi sa transfigurasyon kan sa tong kagurangnan, mas dinadara kita na hilingon ta ang pagbabagong lawog ta, not physically, but with our relationship with God. Ang transfigurasyon taman sa satuyang relasyon sa mahal na Diyos. And ini madara sa statuya, sa kahapotan na, kumusta naman baya ang relasyon ko sa mahal na Diyos? Ini ang magayon po na pagreflekan ta lalong-lalo na ngunya na Domingo. Kumusta naman bayaan sa kuyang relasyon sa mahal na Diyos? Baad, nagpapagayon ako physically sa mga tao. I please everybody. I want to please everyone. Alagad, daitaman nagkukusa, nalinigan, filter, maggamit man kita ng filter, ng enhancement sa satuyang mga kalag by way of sacrament of reconciliation, sacrament of penance. Tabaad ang satuyang mga puso or ang satuyang mga kalag, nangangaipuhan naman na malinigan. No arin naman baya, and that will lead us to the question na, no arin naman baya kita huring nagkumpisal? Baad dai na kita nagkukumpisal? Baad nag-aako lang kita nin komunyon na nasa estado kita nin kasalan? Dai kita nagkukumpisal. So ining duwang bagay na ini, an magayon na paghurupurupan niya to, ngunyan sa transfigurasyon kan kagurangnan. Nalugod, maging malinig an satuyang puso, asin an satuyang kalag. Not more of our physical appearance,
kundi ang sa tuyang kalag. And secondly, madara sa satuya sa sakramento nin kumpisal. No arin nabaya ako huring nagkumpisal. Ini po ang paghurup-hurupan niyato. Matindog ang gabos, asin ipagrokyaw niyato ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Dios, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagkadiyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin nani tao. Ipinako sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Sa transfigurasyon, pinahayag kan Ama ang kamurawayan kan sa iyang aki. Daitan nahihiling an sa iyang kamurawayan ngunyan, alagad sa paghalat niyato sa kahadean, mamibikita sa Ama sa iyang ngaran. Sa lambang kahagadan, an sa tong simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an kamurawayan ni Kristo, magbanaag sa paagi kan simbahan, mantang maimbod kitang naghihinanyog sa iya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa grasya na ang liwanag ni Kristo, mahiling kan ibang tao sa satuyang pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, makahiling kan sa indang padudumanan sa transfigurasyon kan para tubos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mabago siring sa mamurawayo na hawak ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Dios, marahay na uya kami digdi, ako aan mga pamibi kaining komunidad, na tiripon sa paghimati kan sa imong mga tataramon, asin sa pagdulot kan sakrifisyo kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa iyo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sa kutbaman. Kaugmaan ng sakuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa iyo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, pakabanala ang mga idinulot na atang sa mamurawayon na transfigurasyon kan bugtong mong aki. Asin hugasi kami sa mga digta nin mga kasalan, sa banaag nin sa imong kaliwanagan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Ditaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin aha. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayang kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Ta sa atubang nin mga piniling saksi, pinahayag niya an sa iyang kamurawayan, asin pinano sa urog kadakulang banaag, itong kamugtakan kan hawak na kapareho sa iba. Tanganing an kabadungkalan kan krus, mapara sa puso kan mga disipulos. Asin ang kapanoan na makangalas na pinabanaag sa iyang pamayo, ipinahayag sa hawak kan bilog na simbahan. Kaya kaiba kan mga virtudes sa kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, ang Diyos di mangawag mo. Ang langit asin dagat, ano man sa imo, kamurawayan. Wasana sa kalikasan, panadangan inaniti, sa ngaran ng kagurangnan. Hosana sa kalikasan. Kagurangnan ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo.
Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Ta ini an kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo, nabuhangan, ipinapamaletan niya mo. Ang mga buhay mo liwan, ipinapahayag, sa kanya ikaw magtatag. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos sa santos, nakaitupan nakapaggayagayas sa imo, magkanigong maging kahiraskan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo nayamon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya niya.
Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin para kami ang narahasa sugod, kundi alawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesukristo. Ulitan sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Diyos na nagpapara ang mga kasalan kaninaan. Kahiraki kami. Kordero ang Diyos na nagpapara ang mga kasalan kaninaan. Kahiraki kami. Kordero ang Diyos na nagpapara ang mga kasalan kaninaan. Awi kami ning Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, an mga banal na kakanon na samong inako, magbago samo sa iyang ladawan, naan kaliwanagan kaini binuot mong ipahayag sa iyang mamuraway na transfigurasyon. Siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw muna po para sa pagpasalamat asin announcement. Pasalamatan tapuan sa tuong celebrante ngunya na si Reverendo Padre Angel Lorenzo Dorosan. Ang satuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family. Pasalamatan taman po ang mga akolito, ang mga nagbasa, asin ang kabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indogabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-ayre kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyon ng lugod kamo, kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marahay na banggi po sa Indogabos. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya darhon yakok munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang dinapahay na nagbaso, ang murahon nin bagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman